Hola, soy la señora Gronert y hoy vamos a aprender cómo leer y pronunciar el sonido de la letra B en inglés. En inglés, la letra B se llama B. This is the letter B y tiene el sonido de B, B, B. Para pronunciar el sonido correcto, tengo que cerrar la boca muy fuerte y después abrirlo rápido. Así. B. Practica conmigo. B, B, B. Muy bien. Una palabra que comienza con la letra B, que es muy común en inglés, es bear. B, B, bear. Oso. Otra palabra que comienza con la letra B es butterfly. B, B, butterfly. Recuerde, en inglés la letra B se llama B y tiene el sonido de B, B, B. Muy bien. This is the letter B. The letter B says B, B, B. Muchas gracias por venir y aprender conmigo y ojalá que regresen muy pronto.